Queridos amigos, estamos iniciando nuestro programa Ñandejára Ñe'ẽ Ñande Ypykue Pypore. Como siempre, estamos visitando a nuestros padres, a nuestros abuelos, bisabuelos. Y hoy tenemos aquí una grata sorpresa también para mí, que estamos haciendo estas entrevistas, estas visitas, estos encuentros. Bueno, muchísimas gracias por recibirnos aquí. Ah, en el lecho del dolor donde se recibía, lleva, eh, la sí, la Muchas gracias por recibirme en tu casa. Aiterei voi ha che na chemongueráta hína. Ha nemongueráta remoĩ vea. Ape iporã. Entonces, ape ñañembo'e porãta nderehe repyryrỹi hag̃ua jey, ajépa. Bueno, ñamombe'umi mba'éichapa nde réra, mboy áñopa ereko ha moõpa renase akue. Mba'éicha nde réra nde? Juana Bautista Brites Diana. Brites Diana, Juana Bautista. Bueno, ha moõ renase akue ña Juana, moõ la nde valle. Paso Horqueta. Paso Horqueta. Péa moõ opyta. Mba'e departamento hína péa? Ah, Paso Horqueta. Concepción. Exactamente. Entonces, Concepcionera. Esa es la gran novedad la ajuhúva ko'ápe. Y Juana Bautista también por San Juan Bautista la nde réra hína pe Bautista, ajépa? Sí. Junio pe la nde cumpleaños hína. No. No, Junio. Junio, San Juan Bautista. Sí. El 24 de junio. 24 de junio, exactamente. Bueno, pero hay otra sorpresa, ajépa? Moõ nde renase akue ha moõ la reiko akue la nde sy ha la nde ru umía, moõ la omba'apo akue hikuái. Péa la gran noticia chéve g̃uarã hína ra'e. Ha, ha Cerro Medina-pe ha'e la hi'are uno 20, 30 años kuéra mba'e. Cerro Medina-pe. Exactamente. Ha mándi omba'apo la nde ru ha la nde sy upépe Cerro Medina-pe. Ha upépe ha don Nemesio Cabaña. Don Nemesio Cabaña. ¿Y quién era don Nemesio Cabaña para el Valle Cabaña? Máva don Nemesio Cabaña. Don Nemesio Cabaña pa. Ha upéva la pe estancia jára. Ya. Ha péva la che abuelo hína ra'e. Ha upéva la nde abuelo ra'e. Ha ko'ág̃a aju, aju sapy'a mboy año nde reko akue estancia-pe reiko upépe hína ra'e en la estancia. 10, 11 años kuéra mba'e ra'e. 10. Che mandu'a porãma la umíare. Ne mandu'a porã. Sí, ha mba'e la nde túva ojapo upépe la estancia-re. Ha'e orekorre ñu, vaka ha soa ipohãno, umícha ha'e la oiko. Sí. O sea, ha moõi ou la nde, la nde ru ha la nde sy, moõgua ha'ekuéra. La nde... Mamá ko Beleana. Beleana. Onase akue Beleana. Entonces Concepción ahí, Concepción. Era ahí la nde sy. Concepción era ahí. Ha mba'éicha héra akue la nde sy? Margarita. Margarita. Diana. Diana, Margarita Diana. Sí. Porque la nde ru Brite erékuri che. Ha'e Brite. Ha moõgua la nde ru. Moõi ha'e ou. Mba'e Mbujapey. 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 Péa mombyry ou. Ha mba'éicha la ha'e ou la opara la Concepción-pe. La mombyryete ou la. Ha'e ohórã raka'e la estancia-re. Ah, estancia-re mo'ãi. La oma ou péicha. Omba'apo mo'ãi la estancia. Mitãie. De 12 años y amba'apóma estancia-pe. Ah, ya. Ha nde ikuaa jepe akue la nde abuelo-kuéra umía. La nde abuelo, la nde abuela, no. Porque ya penasẽmbáma estancia reve. Ha upéi ndapehovéima voi aĩ. Nde umene nunca ndehói la mbujapeýpe taiko reho jepe akue. Ndaha-jepe. Nunca. Ndahái. Ni la Belénpe katu ndahái. Ni Belénpe voi nde. Entonces peẽ pekakuaapa estancia-pe. Estancia-pente voi. Upéva la ande Péro irokakuaa ore tavy tavy nontendéi voi ko mba'eve. Mba'ére, porque ndapeho'i la escuela-pe. Estancia ndaipóri akue la escuela. No, ndaipóri. Paso Horqueta amo mboipýre. He'iháicha hikuái, mboipýre. Eh? Exactamente. Ha pejupimimi pio la este Cerro Medina, taiko ndapejupiriete. Pe cerro-pe. Eh, pe cerro. Ore ndorojupi papa umía oho la cerro-pe. Vaka ojupi omboguejypa upéi. Exactamente. Ha oméne oho Marika mba'e hikuái. Eh, ha una vez oho la Marica-pe. Marica-pe. Ha mba'e la jejuhuve a Cerro Medina-pe la Marica-pe jahárõ mba'e hakue oraha? Kure. Kure, kure'i. Kure'i, ha oĩ kuri tajykatĩ ave. Ou oĩ avei. Eh, umía. Sí. Ojuka hikuái umía. Sí. Nda otra cosa ndaipóri la león umía ndaipóri voi. Ndaipóri, no, a la león oĩrõ ko ho'upáta la vakágui. Lo primero que hacían lo era matar. Ndaipóri león oĩ ave, leopardo oĩ o ñepyrũrãpe ko oĩ va'ekue. Ha upéi opersegi. Ojukapa hikuái. La león umía ivai porque ndaikatúi reko ni ovecha ni mba'eve la león. Así mismo. Umía la ho'uséva. Ipeligroso pues. Sí, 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 sí. Bueno, ha nde mba'e la ejapo va'ekue nde ne mitã ne mitãkuña'i va'ekue la diez años. Eh, che mitã. Pero nde reikuaa jepe va'ekue entonces la don Nemesio Cabaña, la che abuelo, reikuaa jepe va'ekue chupe. Aikuaa. Nemandu'a hese. Che mandu'a porã, karai. Eh, ha iguenovéva chehegui tapa mbateko, eh. Igueno. Porque che, che ndaikuaa jepéi va'ekue la che abuelo. Omanóma va'ekue la che abuelo la che anasẽrõ. Eh, ah, Sí, che la che abuela-pe la ña Tomasa. Ña Tomasa. Eh, che chupe la aikuaa va'ekue. Ha'e. Che aikuaa upe nde sýpe. Ha'e oho voi ahí la estancia-pe. Sí, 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 ha'éngo, akuéra siempre mokõivéa. Ah, Vicente, la Vicente, péa che tío, péa la hijo mayor, péa la che tío mayor hína. Eh, upéicha Che hermano hína péa, don Vicente Cabaña. Ha'e. Ah, chupe reikuaa jepe ahí nemandu'a hese. Aikuaa don Vicente-pe ha nde tú nunca nde. Don Justo la che ru, don Justo. Ha'e la segundo hijo la che ru, don Justo Cabaña. Ha upéi don Eligio Cabaña. Ha upéi este don Leonardo Cabaña, Ramón Cabaña. Ha pe Ramón Cabaña oho va'ekue la pa'irãgue ahí. Salesiano-kuérandi. Ah, pero ha'e ndoikói la. Ndoikói chugui la pa'i. Ha upéi ha'e osẽ jey la seminario. Pero ha'e oho ostudia jepe va'ekue amoite Mángape, Uruguáipe. Sí, Ramón Cabaña. Teología peve ha'e ostudia va'ekue. Bueno. Ha upéi katu el último, bueno, oĩ ahí peteĩ iñermana-nte ha'ekuéra, Juliana, ndeikuaa jepéiva, peteĩ kuñánte ha'ekuéra la che tía, Juliana Cabaña. De Avente. Sí, ha upéi omenda Aventere. Ha el último era Máximo Cabaña. El Máximo Cabaña. Ha upéva nde nde túa. No. Don Justo, Don Justo la che ru. Don Justo Cabaña. El segundo. Ha Máximo el último. El último. Así mismo. Qué bien, entonces teĩ gran sorpresa avenderme ese ña Juana. Porque reikuaa jepe akue la che abuelo, la che ndaikuaái akue. Bueno. Ha entonces peẽ ndaperekói voi la posibilidad la pehomívo la escuela pe umía ndaipóri akue umi. Ndaipóri la escuela upe. Ha mombyry voi hína. Mombyry. Ha umi estancia Zavalakuéra umía pérupi pehomimi ahí o no, ndapehoiete. Ndapehoiete ahí la upépe. Porque pérupi colonia San Alfredo. Ndohói voi la maestrarã ni mba'eve upépe ndojerekái. Sí. Heta la okakuaapa rei upépe la mitã oréicha. Sí, exactamente. Ha más péicha penembo'eimi péicha las cosas, taiko peẽ peaprendénte la pehendúva, pehecha. Ore mama la omombe'úva ore mba'épa. Ha peñembo'ekuaa pio, peñembo'e, taiko napeñembo'éi voi ahí taiko penembo'e hikuái. Ore ñembo'éko. Peñembo'e. Pereko la pene nicho, la pene santo. Oguereko. Oguerekopa. Perekopa. Entonces oméne upépe nde la aprendera. Ha upépe. Ha la pa'i, la obispo umíape ohasa mimi akue ahí pe estancia rupi oho la ojapo'imi hikuái la algún catequesis, péicha visita. Ndohoietéa. Ndohoietéa. Mboipýri voi, ajépa, eh? Y en aquel tiempo ah, mombyry voi ahí. Ha che ndaipóri akue ni la ruta upérõ. No ndaipóri mba'eve. Peichaite nde a rumbo reho la reho. Exactamente. Rehasa ñúre. Ñúre reho arã. Exactamente. Ha oĩmimi piko la arroyo-kuéra, umíva peẽ la pevy'aha, peho pejahu, peaojohéi. Oĩ hetaiterei ko la arroyo, oĩ oĩ peteĩ la Tagatija la. Héẽ, Tajatyja. Nde eikuaa jepe akue péa. Aikuaa jepe. Ha upepete pe og̃uahẽ akue la ipropiedad. Tuichakue voi. Tuicha. Sí, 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 sí. Yma guare. Ha upe ja ojedividipáma. Oĩmba upéicha. Sí, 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 sí. Nueve meses umi oiko tuicha voi ha'ekuéra iñestanciakue. Sí. Heta mba'e oĩ upépe. Papa omba'apo ikokuépe chupekuéra. Ah, omba'apo ikokuépe. Kokue, mandi'o, ndaipóri zapallo, ndaipóri omoĩ. Sí. Porque era pe karai don Nemesio era zapallo. Ogusta chupe la zapallo. Don Nemesio Cabaña. Eh, ja'u va'erã péa locro. Ha che chegusta la zapallo, ha ko'ág̃a aikuaa la che abuelo-pe ogustaha la zapallo ra'e. Quiere decir que upéi lado che la a'use la zapallo hína ra'e. Bueno, así entonces estamos hablando con la señora Juana Bautista. Ave ñame, ñane ñaime hína Ypanépe. Entonces la segunda parte, ave ña, ñamombe'útama la segunda parte de tu vida. Péa la primera partecita, ajépa? Sí. Eh, moõpa la rekakuaakue, moõpa la reñeñanduva'ekue, moõiva ory la nde sy, la nde ru, ha moõpa ha'ekuéra omba'apova'ekue. Péa peteĩ gran sorpresa chéve g̃uarã avei. Eh, Porã. Eh, Concepción-pe, por la estancia, verdad? Tajaty, de, Tajatyja, mba'éicha héra pe arroyo? Tagatyja. Taga, Tagatyja, exactamente. Ha oĩva pe Cerro Medina-pe upépe oĩva Pista La Guerra. Ah, Pista La Guerra. Ah, péa la arroyo iporã. Péa iporãve pe Tagatyjágui, iporãiteve chugui. Iporãiteve. Ha la gente ndoikuaaguasúi péa. No. Pero pe otro más o menos porque péa ohasa pe ruta área ohecha hikuái. No. Péa la iporãvéva. Ha ndoikuaaiete hína oite huguápe oĩva otro iporãiteve ave ahí. Upéva iporã oike. Morotĩ sakã pe'épe chapa oĩ pira pype ovevýi joápe. Exactamente. Que, o sea, heta pevy'a akue peẽ Peruvira, ajépa? Heta pehasa porã akue la pene niñez. Ha mbovy hermano peẽ? Nde, mbovy la ne, mbovy hermano, hermana. Nueve oĩ akue. Nueve peẽ akue, exactamente. Peteĩ oime oiko peteĩ pasorkétare. Upévantema. Upévantema. Peẽ mokõintema entonces. Nde mbovy año rekumpli ko'ág̃a? 97 he'íkuri che he'i. 97 años rekumplíkuri, rembotýma 97. Exactamente. Bueno, así entonces, queridos amigos, estamos hablando con la señora Juana Bautista. Pero ahora nos encontramos en Ypane y aquí con esta grata sorpresa. Y ahora vamos a volver enseguida nosotros con más Ñande Ypykue Pypore. Farmacia Panambi Verá. Recetas, perfumes, regalos. Estamos ubicados sobre Yvapovó, esquina Atyrá, en el centro mismo del barrio San Pablo. Teléfono 021 52 10 70. Farmacia Panambi Verá.